Yawqha navluf nae gharduq taq ma de. Iqnan meuq-eu aryamq tiqnan tiqyamq parya-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq dawq gar dawqdawq-anr le-eu lafkhoer, iqnan aryamq tiqyamq par yur-awr nae tiqghaq tirghaq ghaq yur, tiqghaq tirghaq ghaq bif kar-eu. Heu aqjeq gharduq laer iqnan gharduq nar, aqyawf bae baqdanae Miqyaer jawr paw ghoflar-awq laer aertaq-euq jav ma lawq. Miqyaer jawr paw ghoflar nar, aqjox jawr ya janr la laer nar, yanoeq pov yanoeq par, yadaef pov yadaef par, Yawsanr Miqyaer lafkhoer ya can tae mae laer aertaq-euq jeq jav ma lawq. Aernar nymrshawq-aq, iqnan lafkhoer-aq, aqjox-aer nae Miqyaer jawr paw ghoflar-euq heu, tsawrhaq heudeuq aqjox ghae la laer haeq-eu deuq aerkeuv mawf nya lawq. Miqyaer jawr paw ghoflar deuq-aq, aqjeq janr la, aqjeq mr la, maqngeur nar aqjox daef la, maqngeur nar aqyawf Miqyaer-euq lafkhoer aqjox jan-awr nae aqjox mrcaw sharcaw la laer, haeq heu tiv-anr aerkeuv-awr nae ngaeqkeuv ma lawq. Heu lafkhoer haeq laer Jarlif tiqdeuv haw-awr nae ghaq yurgeuf ma lawq. Jarlif heudeuq lafkhoer nar, Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr 2 lafkhoer haeq laer aertaq ngaq aqyuif nyir deuq-or aer lawq. Aqjox aertaq la aernar, yawnyir 1 lafkhoer, khoermirnae aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq huiqdui byan duidui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, nawmaf-anr ngar heulof-aer shar-eu ma. Daefluf-eu lawr-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr damqnaeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awq. Aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heu-aq, nawmaf mr paq-aer ghae-eu marmarni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq zaqdeuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, nawmaf-euq nuima par povlav lavdov-awq. Nawmaf-euq lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bi janr par-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer-euq nuikhanr-anr nawr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu byandui dui-eu jeq-anr nawmaf yasiq nya taef-a. Aqyuif aqnyir deuq haeq heugar aqjox aertaq nga laer nar, yawma mar-aer gar smr jeq dovlar laf. Smr jeq lafkhoer-aq naqba tif, Miqyaer jawr paw ghoflar-euq tsawrhaq deuq aqjox-aer janr la laer nar, aqyawf-aq, daef-eu maqngeur nar, aqyawf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr damq taef-a. Aqjeq mirnae Miqyaer jawr paw ghoflar nar, aqyawf-euq ghawrmawr teu Miqyaer yadamq nga laer nar, ardanq bae-eu naqba tif jeq-aq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq jeq-eu gharduq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu gar haw nae maqngaer ler coer noeqkeuv noeqmawr-eu baqdanae aqyawf-aq Miqyaer-anr damq naeq jeq pyeuf-eu mae. Aernar nyiq jeq tiqjeq, aqjeq mirnae aqyawf-euq mawrdo damq la laer nar, Miqyaer jawr paw ghoflar deuq aqjeq mirnae damq la nar, aqjox-aer deuq daq yadamq nga laer nar-iq, daefzir shawrjaev ni ghae-eu daefzir, heu nyiq jeq tiqjeq pyeuf-a lawq. Miqyaer-anr ghawrmawr damq mae laer khoer-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq jeq haw nae nyiq jeq tiqjeq-aq, daefzir shawrjaev ni ghae-eu heu yadamq-eu jeq pyeuf mae. Shawrjaev ni ghae-eu laer nar aqjeq aermawf lar laer nar, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer tiqnan saer tiqnan Miqyaer naeq-aer daefcaw ngae, haeq heu, yawqnan navluf Miqyaer naeq-aer daefluf ngae heu shawrjaev ni yadaef-awr shawrjaev ni yajawr mae laer aermawf-eu jeq pyeuf laf. Aernar smr jeq tiqjeq-aq aqjeq mawrlar nar, daefzir Miqyaer gar mr-eu gharduq byan-eu laer nga lawq. Tiqbyan byanni, aermawf-eu yawf-awr nar tiqbyan byanni Miqyaer-anr Miqyaer gar mr ma laer damq-eu jeq pyeuf-eu lawq. Smr jeq tiqjeq-aq, Jarlif heudeuq lafkhoer haw-awr nae ghaq yurgeuf tiqjeq nar, haeq gar mawrlar-eu Jarlif tiqdeuq par jav laf aer lawq. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 6 hawr yawhuiq 7-eu lafkhoer, haeq gar heu garkawv tiqkawv anr-eu lafkhoer-aq aqjeq lar nar Saqteqpaq. Saqteqpaq teu aqyawf heu 6 hawr-eu, yawhuiq 6 hawr yawnyir, yawhuiq 7-eu lafkhoer yawgar urtaq-euq heu nyiq deuv lafkhoer haw nar Saqteqpaq-eu daefzir-anr mawrlar laf. Saqteqpaq daefzir-aq aqjeq la laer nar, aqjeq gharduq nga laer nar, Saqteqpaq teu dzeurlar ngae ghaqkhaer deuq gar mr-eu lafkhoer tsawrhaq maqloq mirnae, Saqteqpaq-anr bae hawq bif-eu hawq bir-eu, ngeur nar mrmyawq deuq yur uiqlaf gar cawba naeq-eu gharduq, mrba naeq-eu gharduq, aqyawfmaf naeq tserdov-aq, tserdov-eu tsawrhaq khoer aqjox-aer ya tser la laer gar dawrcoeni boftaq-a lawq. Smr jeq oeq jeq ur-a gar, Aqnaqbav tif aqjeq gharduq nar Yawsanr Miqyaer byan-eu tsawrhaq-anr tser le, tsertaq-euq laer aertaq lawq. Aernar nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyawfmaf nae ghaqkhaer deuq nae hawr-eu puyaeq deuq nae tser-euq laer mawrlar. Miqyaer gar mr-eu, Miqyaer mawrdo daqhmq-eu, Miqyaer-anr anaeq-eu laer aer-eu jeq nar, Yawsanr Miqyaer byan-awr nae aqcawq nae tsaq bi tsov-eu, yabi tsov-eu laer aermawf nga lawq. Aqjeq janr-eu lawr khawf ni aqdui Kalizaq awq ngeur, saqlaq geuf awq ngeur, Miqyaer-euq gar mr ma laer nar, Kalizaq armur lafkhoer nae tsaq yabi tsov-awr nae yamr davlef mae nyir daq. Yawsanr Miqyaer byan-eu uqtaf-aer tsaq bi tsov-awr nae nar smr jeq tiqjeq-aq, aqyawf nar Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq Kalizaq armur mr-eu baqdanae aqyawf-aq aqjeq la laer nar, smr jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur gharduq sarkir kamq-eu yawqnan navluf sarkir kamq-a. Aqyawf maqcaevni Saqteqpaq-eu daefzir hawngae heu-aq, Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu tsawrhaq deuq-aq heulof ghae mae laer mawrlar. Heugar yawhuiq ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 6-awr yawhuiq 7-anr gar haw nar, Miqyaer-anr jawrpaw ghoflar nae daefzir daqhmq-euq jeq-anr heugar marlawvni aqyawf-euq daefzir-anr haw nar heugar mawrlar-a lawq. Smr jeq tiqjeq-aq Miqyaer Sanqpaq Yeqsur gharduq sarkir kamq yawqnan navluf aqcawq-anr tsafgaq jawrgaq-eu aryaq khawr jav ngae, maqjav ngae khawf laejae laejae Miqyaer-euq gar mr-eu lawq. Aernar oeq jeq tiqjeq-aq, daefzir heu aqyawf-euq daefzir Sanqpaq Yeqsur gharduq kamq shir-euq, Sanqpaq Yeqsur gharduq or-eu, Sanqpaq Yeqsur gharduq damq-eu, Saqteqpaq heu-aq aqjeq la laer aqjox la laer nar, aqyawf-aq Miqyaer-euq gar mr duq-eu deuq-eu gharduq lawq, mr-eu ma laer daefzir damq haw-awr nae, aqcawq nae tsaq bi tsov nae mr ngae tiqjawr-aq, maqguv ni maqyanr ni khaqduq ni, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq, Sanqpaq Yeqsur kamq shir-eu nae ghofdaef lar-euq maqaer, Sanqpaq Yeqsur-aq daefluf mae de, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer ya mae de laer aqyawf shir-eu nar gawr jeq-anr maqguv ni, aerlof-aer arsaq saq ngae, Saqteqpaq heu khaqlo nae bi bisaef-a. Aqjeq mirnae bi bisaef laf laer nar, aqyawf Sanqpaq Yeqsur gharduq sarkir kamq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur gharduq aqyawf daefzir damq ma laer, Sanqpaq Yeqsur-or laer, ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma de laer aqyawf nae shirler-eu saq caevler ngae aqyawf heulof gur-euq mae lawq. Heu-aq aqyawf naqba tiqjeq pyeuf-a lawq. Miqyaer jawrpaw ghoflar tsawrhaq teu aqyawf-aq ghawrmawr damq mae laer, teumirnae ghawrmawr daefzir damq-awr nae yamr mae laer aer-eu heu naqba tiqjeq pyeuf-eu mae lawq. Nar nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer jawrpaw ghoflar-euq tsawrhaq deuq-aq aqjox ghae la laer nar, aqyawf nuinoeq yawshuif, nuinoeq nuima yawshuif par-eu laer bof-anr taq laf-a lawq. Khoermirnae aqjeq mir par-eu laer nar, ghawrmawr damq taef-aer maqngeur-eu, ghawrmawr damq taef-aer maqngeur-eu, nuinoeq nuima ghawrmawr dawqtawvluf par-eu laer, yawnyir nyiq lafkhoer heulof boftaq-a. Aqjeq mir par-a laer nar, taq-aer pawdzer nar เพื่อพระเจ้า laer nga lawr. Miqyaer gharduq, Sanqpaq Yeqsur gharduq nuinoeq nuima yawoer pi-awr nae, nuinoeq aqyawf tiqnoeq taef pi nae Miqyaer gar maqmr nya. Miqyaer-euq gar mrlar nar, Miqyaer nuinoeq tsaq, Miqyaer nuikhanr shirni ymq-awr nae, Miqyaer bisheuqghae maqngeur nar, yawqha nuinoeq geuf-awr nae Miqyaer gar maqmr nya aer lawq. Khoer baqdanae nuinoeq yapar nyiq jeq tiqjeq-aq, daefzir tiqyir yir lanr ni Saqteqpaq lof-aer daefzir yadamq-a. อุทิศเพื่อชีวิต เพื่อพระเยซู เพื่อพระเจ้า laer nga lawr taq-aer dawq lar peuq. Heulof-aer nar smr jeq tiqjeq-aq, nuinoeq nuima par-euq aer khoer-aq aqjeq lof nga nar, Miqyaer gharduq Miqyaer-euq gar mr ma laer de, par-awr nae uqtaf-aer, aqjeq mirnae yapar la laer par-aer nar-iq, nuinoeq nuima jeq-aer par nar nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawshuif shuif-aer, Miqyaer nae bi oe-eu jeq, Miqyaer nae oekar-euq guiqlanq yawshuif shuif yanya ni, nuinoeq yapar-eu mae. Yawoer-anr nae maqmuiq jeq-anr nar, Miqyaer nuinoeq khoer maqoe-anr nya-a lawq. Khoer baqdanae nuinoeq par-awr nae, daefzir par-awr nae, yawshuif shuif-aer Miqyaer nae bif le-eu jeq haeq heu, heu ya pyeuflar-euq mae, heu ya byanlar-eu mae-a lawq. Aernar smr jeq tiqjeq, Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu tsawrhaq heu aqjox ghae la laer aernar, smr jeq tiqjeq-aq, heuzir lof-aer aqyawf maqjawr geuf-a, yawdaef maqdaef-a laer mawf nga lawq. Ghawrmawr damq taef-aer maqngeur-eu lawq, nuinoeq nuima par-eu taef-aer maqngeur-eu, heuzir aqyawf yawdaef daef-eu gharduq heuzir mawrlar-eu jeq-anr aqyawf maqdaef caw ni, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq-anr tsaqler ni, heuzir-anr lof-aer maqdur ni aqyawf daef mae. Aermawf-eu jeq aqgar nae danqbae-a laer nar, yawfjir lafkhoer nae danq ya bae nga. Yawmuiq ngae heuzir lafkhoer nae heuzir lafkhoer lawr maqdaef-eu laer nar yawqjir, heuzir-aq, aqjox gha laer mawrlar nar heuzir beu tiqghaq nav nar, zaqmiqzaq tiqjeq yanr tiqjeq tawq, khaqdzer-aq yanr tiqjeq tawq, zaq yanr tiqjeq tawq laer heulof maqghae ni, dawqtawvluf Miqyaer lafkhoer yawfjir jir lanr ni Miqyaer-anr damq-awr nae yawfjir nae tsaq-eu dawr-eu jeq, arheu yawf-aq Miqyaer gar mr nga, arheu yawf-aq yawfjir heujir-aq Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq taef-aer daef nga laer haeq mawrlar ni gharduq, yawfjir nae ardanq aqbae. Aernar, heuzir lof-aer maqdur ni yadaef-a laer yapar laer nar, de maqya dzawgeuf-a laer nar nyiq jeq tiqjeq, mirkhanq zaq lof-aer laer nga สังคม laer nga taqpar jer nar, heulof-aer maqya daef caw nga. สังคม nar beu, iqnan สังคม laer nar beu, mirkhanq aqjox-aer daef laer nar aqduimaf siqnya taef-a lawq. Yaqjeq nar jeq aqjox pyeuf nar pyeuf, sanqpaq naeq-aer cawq nar cawq aqjox yadaef-eu jeq mawrlar-euq mae. Aerkhawf ni Kalizaq-eu Miqyaer jawr paw ghoflar ma laer, ghoflar ma laer aer-awr nae daef-eu tsawrhaq haeq heu nymr daefluf-eu heudeuq lof-aer maqpyeuf ni, สังคม laer nga lawr heulof maqpyeuf ni aqyawf yawshawr shawr laer Miqyaer gharduq daefzir yawshawr shawr laer yawqnan nan daefcaw-eu gar aer mawf mae. Aernar smr jeq tiqjeq-aq, lafkawr caer-aq taq-aer pawjawr nar, lafkawr caer-a laer lar. Aerkhawf aqkar dawq-awr nae aernar beu, nuijan, nuijan heu, heuzir lof-aer maqdur ni, de, zifdan ni, saqteqpaq aqyuif nyir deuq, pirma deuq, Heqbyaer-euq tsawrhaq deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arnavni aer khawf ni aqyawf jan nuima khoer maqpar baqdanae, zifdan ni jaef-awr nae Sanqpaq Yeqsur-aq marmar ni Miqyaer-euq zaq mae. Miqyaer daef, Miqyaer pyeuf-eu daefle-awr nae, shir-awr nae ghofdaef lar-awr nae iqnan mq khoertav ghofdaef ler taq jawr mae laer saqteqpaq sarkir kamq ma. Heulof ni jan-eu jeq ghaq heulof ya jan aqduimaf-eu. Heulof maqngeur nar Miqyaer nuikhanr shir jeq maqdov-a nya. Teumirnae yawfjir-anr nae bae-awr nae, mirkhanq-anr keuvni hawr-eu aqdui nuinoeq nuima keuv jan-awr nae, haeq heu-aq Miqyaer jawr paw ghoflar tsawrhaq deuq mae. Aqjeq jav laer Miqyaer jawr paw ghoflar tsawrhaq deuq tiq ghawrmawr daq mawf-awr nae, nyiq jeq tiqjeq-aq nuinoeq nuima par-awr nae, hawr-eu smr jeq tiqjeq-aq, heuzir daeflof-aer maqdaef ni, Miqyaer lafkhoer zifdan ni jawr-awr nae, Miqyaer lafkhoer zifdan ni yawf-awr nae Miqyaer gar mr-a laer, yawfjir keuvni, mirkhanq-anr keuvni hawr-eu jan nuinoeq nuima-anr keuvni, zifdan ni Miqyaer lafkhoer cantae nae haeq heulof ya jawr mae. Teumirnae iqnan heu lafkhoer zagaq deuq yawqghaq navluf guiqlanq pyeuf-awr nae, dzawgeuf-awr nae-euq yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur guiqlanq ma de nyir deuq guiqlanq ma, guiqlanq ma.